Tujan kamangin kapa koma kakiphinphin jengin ahi. Kapan imacha eichohpeh lou jeh in kakiphinphin in, kapa kalunggimsah lheh tan. Chuin kapa koma chun tin kahin seitai. He pa, kaloite hon von hoi tahtah neiya, nomtah a Christmas mang uva, kei ibola hiche von sedehdoh a hi kakivonvon ding ham? Kaloite koma che ding jong kajachan, koima kakimusah nompoi, tin kaseitan ahile, kapa in jong, henge, ihol ding ahi. Hungin che hite, napute koma sum gahol hite, atin. Kapa chunga kakipah valin, keini jong sum thum dingin kapute koma kache lhon tan ahi. Chuin kalhun lhonin kapan kapu koma chun hitin aseitai. He pa, sum 1000 tobang neibatsah tadiu, kachapa von khat beh chohpeh ing kate, tin aseitan ahile, kapu jong chun, as, da aum tave ong. Tuchat a chu Mangboi nu hunga, adukan uva ding neh thei lah ana dinga sum ahung thuma, kana peh chai peipei hita chu, tin aseitan ahile, kapa in jong, he pa, themkhat beh hijongle nakoi lou ham, tin adongtan ahile, kapu chun, kakoi lou hita chu o. Kachate von lui tampi aum nai, hiche ho chu hinpe jeng ing kate, atin ahile, kapu chunga kalha ase valin kapa koma chun, he pa, ken von lui kadeipoi, hung o che ta hite, katin. Kapin achate von lui ho ahin ladoh in eipetai. Ahinlah kanompon, kakilah tapoi. Chuin ken jong kapi koma chun, he pi, von lui tampi kanei nai ken jong. Tua hi Christmas manna ding von thah kangaichat ahi. Nachate von lui a navon ji ham, katin mitlhi long pumpumin kapa toh kahung kile lhon tai. Kapa alungnop theilou jeh in keini jong kanite in a kache kit lhon tan. Chuin kapa in jong kani koma chun ahin sei kit tai. Nao, sum 1000 tobang neibatsah tango, atin ahile, kani in jong, nahung mahung lhon ding hi chula. Tua chu kajipa bazar a che a, sum jouse akipohdoh chat ahi e, tin aseitan ahile, kapa in jong, ahi hi e nao, lampi khat hin ngaito tango, alahna thei ding khat toh hin hol o, Christmas kichai le kahin peh peipei ding ahitai, tin aseitan ahi. Chuta chun kani in jong, koi kom pena jong kahol ding ham, ken jong bat tampi kanei ahi nalaije, atin ahile, kei le kapa jong kalhase val lhonin kahung kile kit lhon tai. Ahinlah kapa alungnom dih kit tapon, keini jong kapalente koma kache lhon tai. Chuin kapan kapalen koma chun, he o, sum 1000 neibatsah tango, Minlal von kachohpeh nom vale, atin ahile, kanulen ahung lunghangin, nangho jong sum ngen ngen, hibanga nakithopi tauva jong, tuchana kakoma sum thuma nahung jing nalai u ham? Tongin lang hol tang, nachate dei le ngai chohpeh jou lou ding chu ibola ji nanei u ham? Tuchana bon kalon kakisah chai nailouva, ei jong isum holholna iting ikong chat gamta, atin alunghang tai. Ahinlah kapan onem tah in ajol phakit in, ahipoi e nao, chutin gel hih in, Christmas kichai le kahin lepeh thotho ding nahi, atitan ahi. Ahinlah kanulen chun, kaneipoi kati le kaneilou ahi jenge, hoilaiya kalah chom ding ham, atin chuin ajipa koma chun, nangin nanei le pe o, ken vang ima kaneipoi, atin ahile, kapalen in jong, ken jong hoilaiya kalah chom ding ham? Ajinei masanga kijol dimdim a, service nanei masangin jinei hih in, kitia tua hi thungai louva mi ahung suhgenthei kei ham, atin alunghang tan ahile, kapuna valin kapa masanga kakap lha jeng tan ahi. Chuin kapa jong alhiso liuvin, ken jong kapa koma chun, he pa, lungneo hih o. Bible in mivaicha engbol chu asempa Pathen engkalna ahi e, ati e. Tun hou thei lhon jongle jing nikho le ima hitaponte, kati le, kapan eiphoh in, keini jong ka inkom uva dukan bolte koma kache lhon tai. Chuin kapan amanu jah a chun, alhing sum 1000 tobang neibatsah tadiu, Christmas kichai le kahin pe pei pei tange. Kachapa von khat beh chohpeh inge, tin athum kit tan ahi. Chuta chun amanun jong kahet ahi e. Tulai hi dukan a thil hung cho jouse bat ngan ngan hija. Asunga um ho la kichai pei ding hita. Sum kanei lou jeh a adang kalah be thei lou ahitai, ati phat in keini jong kakile lhonin, houbung sum thum dingin kache lhon tai. Chuin kapan houbung secretary pa koma chun, Secretary pu, houbung sum 1000 tabang neibatsah tang o. Christmas kichai chai le hin lepeh pei pei tange, tin asei kit tan ahi. Chuta chun secretary pan jong, Nommo sa hih beh o, keiho jong jan hia sum kasuhtoh le alhing jou tapon. Houbung kilolna dungjuia sum kaphaldoh tapouve, ati phat in keini jong lhasetah in inlam kahin jon kit lhon tai. Keini jong inlam kahin jon lhonin ahile, khosunga meithainu chapa ana thi in, asunga mipi ana kikhom uvin ahi. Chuin kapa toh kache lhonin, athi dan ho kadoh lhon le, sil le chen ding anei lou jeh uva, dapthoh jou louva, achapa chang khat anei sunsun chu thi dan ahin. Chuphat in kapa toh kakap lhon tai. Chuin kapa in kakoma, Boi, eini gentheina ima ahipoi, ahin tin ahile, dih kasa valin, kalhin kamai achup tan ahi. Chuin kahung khangin ahile jingkah ana hitan. Kamang ahi vangin kalhi ana long liuvin ahi. Hiche hi December date 27 nijan kamang ahi. Tahbeh mongin agenthei pena ikingaito ji vang uvin, eiho sanga genthei mi tampi aume. Nanei chunga lung-oi jin, Pathen in achan chunga lung-oi ho avangpha pene ati. Thusim hichan in kichai tai, ngaiho jouse chunga kipa thu kisei je. Nabonchauvin mangpha, aban thusim ngahkhom kit tau hite.